E aña aki un biaha mas Komishon Selebrashon di Dia Nashonal huntu ku Ministerio di Kultura i UNOCA a uni huntu. Esaki di tres okashon ku esaki ta tuma lugá pa nos por hasi e diferente eventonan rònt di Festival di Dande, rònt di e temporada di fin di aña, un hopi mas grandi. E aña aki nos a sinta na mesa ku e diferente lidernan di e komishonnan ku lo bai tin na eventonan. Entre otro, e aña aki nos a sostené e Festival di Dande Infantil, Hubenil, un biaha mas, ku ta un komishon. Nos tin tambe e fundashon ku ta organisá e aña aki Festival di Dande, ku nos a sostené un biaha mas. Nos tin Fundashon Chico Harms tambe, ku tin nan Festival di Dande. Akurato nan ta bai konta un poko mas di nan konsepto e aña aki. Nos tin Go Kultura, ku tambe ta bai tin dos proyekto di Dande e aña aki ku nos a sostené. I finalmente Paradera Ata un Dande pa Bo, tambe nos a sostené pa di dos okashon nos a sostené esakinan. Di kual ta sinku organisashon, seis proyekto, seis diferente proyekto di Dande, di kual lo ta bai tin un último proyekto, nos ta bai ta bishitando algun skol tambe pa nos por hasi e Festival di Dande e aña aki uno hopi mas grandi.